Ḽo vhashu kha lavhelese mutsho washu zwori wone wo ri farela zwifhio na ra khou ri tshi lavhelesa zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwori arali ri tshi khou lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape mvula khedziḽa dzi khou vhona dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na dzo ḓi ṋea maanḓa. Na musi ri tshi dzhena vhukati ha shango ḽashu ri khou lavhelesa hanefha kha vunḓu ḽashu ḽa Eastern Cape, vhukati ha shango ḽashu vunḓuni ḽashu ḽa Free State, na musi ri khou lavhelesa ngeno kha vunḓu ḽa North West na kha vunḓu ḽashu ḽa Gauteng khou vhonala dzedzo mvula dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na nahone dzo ḓi ṋea maanḓa vhukuma. Hone ri khou bvela phanḓa nga u ralo zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone ngeno kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal khedziḽa mvula dzashu dzi khou vhona dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na na musi ri khou dzhena ngeno vhukati ha shango ḽashu dzi khou ḓi bvela phanḓa nga ralo. Ndi musi ri khou lavhelesa kha ḓuvha ḽa matshelo zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudzwa zwone ndi zwa uri hanefhaḽa hune vha khou vhona ho tingiwa nga muvhala wa ṱaḓa ri khou lavhelesa kha vunḓu ḽashu ḽa Northern Cape ri khou dzhena ngeno na vhukati ha shango ḽashu vha khou tsivhudzwa zwa uri hanefhaḽa hu ḓo vha hu na muya une ḓo vha wo ḓi ṋea maanḓa vhukuma mvula dzedzo dzi ḓo vha dzi na maḓumbu nga maanḓesa ri tshi khou lavhelesa na hanefhaḽa kha vunḓu ḽashu ḽa Western Cape hu khou lavhelelwa u ḓo vha na mvula na maḓumbu hanefhaḽa. Hone a zwi khou ri zwi tshi tenda u phaḓalala hanefho ri khou vhona zwa uri honouḽa mutsho u khou ḓi vhonala ngeno vhukati ha shango u tshi nga wo rafhiwa fhedzi zwi khou ḓa ngeno vhukati nnḓa ha shango ḽashu na ra khou ri shavhesa kha vunḓu ḽashu hanefhaḽa ḽa KwaZulu-Natal hone hu khou vhonala tshi ḓo vha hu tshi khou kwamea nga u tou ralo. Ri khou ṱuwa hafho ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽa Gauteng hune mvula dzashu dza khou vhona dzo ḓi ita dzi tshi pfela pfela fhano na fhaḽa hu khou vhona temperature dzone dzi ḓo vha dzi vhukati Johannesburg 28 degrees. Ra ṱuwa hafhu ra lavhelesa kha vunḓu ḽa Limpopo zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri naho hu na mutsho wa makole hanefhaḽa na mvula hu khou lavhelelwa uri temperature dzashu dzi ḓo vha dzi nṱha fhaḽa Musina nga 31 degrees, Giyani 28 degrees na fhaḽa Ṱhohoyanḓou nga 28 degrees. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa kha vunḓu ḽa Mpumalanga zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa uri fhethu huṅwe hanefhaḽa Lydenburg temperature dzi khou vhonala dzi vhukati nga 26 degrees, mvula dzashu dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na ra khou lavhelesa fhaḽa Mkhondo 27 degrees ra fhedzi uri hai hu ḓo vha temperature dzashu dzi vhukati na mvula dzashu dzi khou vhonala dzi tshi ḓo vha dzi tshi khou na nga u tou ralo. Ri khou ṱuwa hafhu ri tshi lavhelesa zwiṅwe hafhu zwine vha khou tsivhudza zwone kha vunḓu ḽashu ḽa KwaZulu-Natal hune mvula dza khou vhonala dzi khou pfela pfela vha khou tsivhudza zwa uri Pietermaritzburg temperature dzi nṱha hanefhaḽa nga 33 degrees fhaḽa Ladysmith nahone dzi nṱha nga 32 degrees. Vunḓuni ḽashu ḽa Eastern Cape hune ra khou lavhelesa ri khou ḓa ngeno kha phendo ya shango yashu mvula dzi khou vhonala dzi tshi ḓo ḓi pfela pfela fhedzi temperature dzi nṱha Mthatha 34 degrees. Ra ṱuwa hafhu ra lavhelesa kha vunḓu ḽa Western Cape hune naho khou vhona mvula dza tshi ḓo vha dzi tshi khou na hanefhaḽa temperature dzi fhasi fhaḽa Cape Agulhas nga 21 degrees, Mossel Bay 24 degrees. Ra ṱuwa hafhu ra lavhelesa kha vunḓu ḽa Northern Cape zwine vha khou tsivhudza zwone ndi zwa temperature dzi khou vhonala dzi nṱha fhaḽa Kuruman nga 32 degrees, Kimberley nahone 30 degrees, Upington 31 degrees, Free State hone nahone mvula dzashu khedziḽa dzi khou vhonala dzi tshi khou na Bothaville 31 degrees. Ro fhedza hai temperature naho mvula dzashu dzi tshi khou na dzi khou vhonala dzi nṱha ri khou lavhelesa na fhaḽa kha vunḓu ḽa North West mvula dzashu khedziḽa dzi hanefhaḽa. U bva kha nṋe Mukolo wa Matsila ndi ri madekwana avhuḓi a.